Það eru flokkar í A, B og C-flokk. A-flokkur eru þar framkvæmdir sem eru matskipar, bara vegna umfangs og eðlis starfseminnar. Síðan eru flokkur B og C sem eru þá sem eru svo kallað tilkynningarskyldar framkvæmdir. Það er að segja að það er verkefni skipulagsstofnunarinnar að taka ákvörðun á hvort að framkvæmdir séu skuli undirgangast umhverfismat eða ekki. Það var ferlið eins og þau við sjáum hér. Það kemur tilkynningin til skipulagsstofnunar og þá var ýmist að framkvæmdir ekki fá mati og þá var eitthvað leyfisferlið hafist eða að það þarf undirgangast umhverfismat. Varðandi fiskeldi sjó þá eru þau listu hér og fiskeldi í sjó í rauninni þetta bara undir bjöli. Það eru ekki þröskuldur sem að þar umfram síðan skilvislaust hámat og umhverfisáhrif. Eins og hefur ég verður að þróa þannig núna undanfarið að það eru framkvæmdaraðila sem að nýta sér ákvæði í lögunum um að þið geta sótt að fara í mat og þannig hefur það verið og stofnunin hefur þá verið henni fallist á þau sjónarmið. Þannig að reyndin er svo að öll þau mál sem er hjáum í núna fara í rauninni eins og að væri að fara þannig að það er að segja að undirgengst mat og umhverfisáhrifum áður heldur en að leiði kemur til. Nú, hvernig er þá þetta ferli? Grundvallarmunurinn hér hvort að þetta ferli eða tilkynningarskylduferli eða mat og umhverfisáhrifum er opið fyrir almenning. Almenningur hefur greiðan aðgang að því. Þetta hefst á því að tillaga matsáætlun er sett fram og það eru reyndi sko að það lýsir framkvæmdaraðilinn hvernig hann ætlar að meta, hvaða þætti hann ætlar að skoða og það fer í umsagnarferli og jafnframt er það auglýst á heimasíðu skipulagsstofnunar með fréttatilkynningu, þannig að í einhverjum tilfellum hafa komið athugasemdir að þessi þá almenningi. Nú, að þessu ferli loknu, þá tekur skipulagsstofnun ákvörðun og endanleg matsáætlun er samanstendur af tillögu framkvæmdaraðila og ákvörðun skipulagsstofnunar. Það sem hefur búið að taka tillit til þess sem kemur upp í þessu umsögnum og athugasemdir. Þá hefst framkvæmdaraðilinn að setja með því að gera mat og skýra þess að það er frumvarpsins. Og það er hún sem fer í sexaukna kynningarferli. Það er þá auglýst opinberlega í fréttablaðinu og morgundaginu og staðarblöðum, allt eftir því hvað það við á. Og fréttatilkynning líka, þannig að það er leiðin til þess að reyna að vekja athygli almennings á þessu ferli.
og síðan heldur skipulagsstofnun bara um það að taka þetta saman og sendi síðan til framkvæmdaraðilans og það er þá lokastigi sem er þessi endanum vatnsskýrsla og sem er þá búið að taka tillit til þess sem kemur hér út. Og þetta er það gagn sem að skipulagsstofnun notar til þess að gefa sitt álit á matvæmdaraðilans. Og undanþekningar lítið þá er það sem það út af þessu ferli koma einhverjar tillögur um mótvægisaðgerðir sem er þá ætlað til þess að draga úr umhverfisáhrifum. Og það er þetta sem að álitið ásamt hérna, þessum tillögum að skilurum sem að framkvæmdar, þar sem við veitum framkvæmdarlegir, hann þarf að taka tillit til þess og taka rökstudda afstöðu til ef hann vill ekki taka þessi skilyrði. Og þetta er raunin það sem er núna nýgerst í Mývatnssveit meðal annars á þessum grundvelli sem að framkvæmdarlögin var sett í gildi. Nú hefur við reyndið þá bara stutti yfir það sem að þessu helstu viðfangsefni í matinu og það er burðaþoli sem að Sólveig rakti hérna áðan. Við gerum það kröfu að það fylgi í matinu, ekki grundvallar atriði og þetta tekur þá eins og Sólveig kom inn á. Það er vel vakandi lífrænar leifar á botni og síðan næmingar hefni sjá hvernig vinnur viðtækjum út í. Síðan eru það fisksjúkdómar og sníkjudýr, það er laxaflús og önnur óværa. Hér er náttúrulega atriðið að það er raunin bara í eldinu sem að kannski geta komið svona bara út frá bíómassan sem að fara allir að aðstæður sem að gæti þá borist yfir í vilta fiska í nágrenninu. Síðan er þetta kannski vega mest atriði og sem að jafnvægt hafa kannski mestur óvissunni. Það er þetta genaflæðið frá eldislasi viltanars sem mögulega á sér stað. Og ég er náttúrulega líkilatriði að reyna að koma vekk fyrir það að slýsa slöldinu verði. Það er bara viðtekið að það sem að held ég að það verða slýst en spurningu hversu mikið. Og hér er náttúrulega reglugerðin og það miðar að þessu að reyna að draga úr þessu hér og það skuldi komið að ræna sína þetta bara í þínu. Lókum að það er bara að sýna ykkur hér þar sem að ég er í ferli hjá okkur. Hér verður annars vegar Austfirði og Vestfirði og ég hefði þetta Berufjörð og Fáskufjörð. Þetta gerir það sem er þessi fyrirhugaframleiðsla, að það er einhver framleiðsla í gangi, 6 tonn í fiskir Austfjarða hérna í Berufjörðum og plaksa fiskjöfnum 6 tonn í Reyðarfirði, en síðan eru hér þessi viðbótar áfram. Síðan maður í helgina, ef maður leggur þau bara saman, 62 tonn sem eru ákomið, en þetta er mæntanlega yfir fyrsta langur tíma ef allt þetta verður ekki greitt. Á Vestfjörðum þetta á það er þess að, já og hér í rauninni sýn ég stöðuna, það er, þetta er á flestum tilfellum á fyrsta stíð, það er svo tilfæða vatnsvatn sem er í gangi. Ekkert af þessu er endanlega komið í gegn. Síðan hér á Vestfjörðum, það er í heildina áformað 28.300.
tonn og þar eru tvö verkefni sem að fara í alla leið, Arnarlax í Arnarfirði og síðan samin eftir verkefni Fjarðarlax og Arctic Sea Farm í Patrisfjörð og Arnarfirði. Það er líka fyrir ári. Og síðan eru mál í undirbúningin, það er bæði í Eyjafirði og Ísafirði. En þetta er svona yfirlitið það sem að ég er inn á skipulagsstofnun núna. Og hérna, þá vil ég bara taka fyrir.